An tang be khan hi. Lai koi du tam. Lai chung koi yang na. Chate angaichat ho, insung thil neo neo ho, ana kilam na diu hung hin tin. Tun ngailutna nei ten, in neinu na kipah ten hin sangpi le phante. Amen. Pathen in phatthei boh soh kei hen lang. Amen, amen. Pathen in na ladoh nau na sa khau a. Kei nin pi sang va tam jo Pathen in phatthei na hin boh uvin. Ani hin toh pi uva sum le pai jo ho nin don pi khom u. Ka kipah behseh in Pathen min in Pakai koma kipa thu ka sei na hi. Nangho jeng jong Pathen in phatthei na boh hen lang. Chang che thei tau te. Ale lai chana hung len len diu hi ana. Hung khang khang diu hi a. Chapang ho kipana thei ding le, hepi ho, adia anu va ding neo neo ve hiten lai hi. Amasapen in viewers ho jouse ka jana salam kahin pe e. Kipa um tah chu tuni nikho masa video ina sem uvin lolhinna ti ding mai in tin. Thilpeh jat chom chom panpina ngaichate panpi ding tia video ahin kibolna chungchon a, hetphah lou mi tamtah in sum le pai nahin tohkhom uvin, hiche hi tuni nikho in, hiche lai naote chang ahin, henu ahin, hepi ahin, hiche ho hi tuni nikho a hi sum le pai ahung lut ho hi pehdoh nomna kanei in, hiche hi tuni phatna hi, hiche video isem diu te ho hi abul a pat a achaina chan ina vetpeh diuvin, viewers ho jouse anga kahin seijin ahi. Kipa um in, achesa phat Wednesday, Thursday lah a chu hin tin. Hiche video ina sem nauva hin, angailu tamtah um in. Insung mi hahsatna ho ana heuvin, khat le ni hiti chun. 100, 200 kahepoi, ahilou le 1000, 2000 kahepoi, hiti chun. Ngailut nei tah in sum le pai nahin tohkhom uvin ahile, hiche ho chu kin insung mite a dinga hin kabol thei sun in thil ho kahin la in, hiche ho hi tuni phatna hi ina hopdoh diu hin tin, naote ho chang ahin, hiche ho chu ina vet diu hin tin, amasapen a, tu chunga video ina semna diu ahin, kasei nom chu, ngailutna nei tah a sum nahin donkhom ho hi, alhangpi ahin, 10K ho hi ahung val jouvin, hiche hi jan hi lah a chun, Lamka langa kakum suh in, choh thei thei naote a dinga hi kaga choh in, hiti chun, naote a dinga hi in, tua hi ipi na hile, amasapen a hi, hiche kathil choh ho neocha cha ahin, chapang ho kipana ding ahin, amasapen a kathil choh chu hi ahile, insung hahsa ahi jeh u hin neh le don jat chom chom a, hahsatna thinglhang ahi jeh chun, anchang hi poimo titi a chu kagel in, hiti chun anchang beh khat hi kahin la in, hiche anchang hi tu hin loi tenin hin dom lut hung le phante. Hiche anchang hi ahi, anchang beh khat, anchang beh khat hi, Lai koi du tam. Lai chun koi yang ana. La ka anchang. Okay. Kipa um in hiche hi, amaho mi tamjong hipouvin. Lhakhat beh aneh mai thei u ahi, ahilou le hapta ni hapta thum beh aneh diu katahsan in. Hiche hi in, tu hin, adia naote chate a ding hi, thil neo neo, hepi a ding ahin, in neinu a ding ahin, katunu tah kahin la hung in. Tu hin amasapen a, naote chapang ho a ding hi, ana hom masau hitin o. Tu hin, katunu hung le phante lang hung chitin o. Gamla diu, gamla. Na kichoi chi do le. Neo pen o, chi kichoi. Na nga de o, kichoi ta le. Kichoi ta o. Sangkhol tha o. Chi na nga de. Ko do chi, kichoi le na. Hiche, O, ka kipai te. School kai khat bou se am nalai jeh a, box khat ni kichohpi hi. Hiche ta, sam pan chu na. Ipi na hile, adang dang chin hom doh lang na. Hiche khat. Hiche hile, numei tamte hi jeh a samkan box khat kalah pi jeng hite e. Aman sa diu ta i to hi hung hi di hi. Jeh a chu hiche hi, hiche a samkan diu a hi kalah pi hi. Hiche in nei nun, sangpi le phan tu hin. Hepi le henu a ding hi, dil khat khat hin kilah in. Khat ve hung ding le phan te dil khat khat hepi. Henu ga khat ga sei te. Hiche dil hi. Au thi hong na de. Kipa me. Hepi nang ding u le. Nang ding u le. Dia lo. Chi chi. Le le. Ale, tu hin adang jong um nalai ji. Tu ka sung nung de ti de ham na. Na de na, ti le, tante. Tu hin chate ni a thi diu ti jong hi te. Hi chu nang thinglhang langa hi agamlha in. A china vang hi hahsa jeh a chu. Lamka langa jong ani a diu hi neo khat ka hin la in. Hiche ho hi ana pedoh kit tau hite le tu hin ni a thei ho. Kha kha nan hom dem iti dem. Kha kha ni hom ta ti ona, ati pa na diu. Neo lou diu ta nao, neo lou diu. Neo lou lai diu, na kichai diu. Kichai ta, kichai ta. Bo chu chai sa ta nang, bo chu chai sa ta ti ta. Chai sa ta. Nang a di tho tho ta. Tha, na di le tha chu ati diu chu. Tu hin tuang chu kha ta. Mi ho chu ti sin ko lang na. Hepi a ding to. Ni na nga. He no a di. Chu chu hung hin tin. Chu ni a thei ti chu nu pi jong le. Nung lang ham pa na. Chu chu hung hin tin. Ale. Tu hin mabana hi tu hung ding Sunday hi. Pate nikho hung hi ti hi in. Hiche pate nikho a hi alungdam sa na bei ta sa hiche in nei pa hi. Memorial ti di ham. Mipi jouse, hiche apa geldohna hi, cha hi houbung mite ho donsah nomna anei ding ka tahsan jeh a chu. Chini kg 2 le bongnoi sia khat kahin lah nahi, chong hi khat le. Pedoh le phante. Atah le insunga poimo ding khat kagel kit chu. Surf hi poimo ding kasah in hiche. Surf jong hin pedoh kit le phante. Surf. Ale. Le, kipa me. Tuhin, chong khat te, amaho, inei te jong houlimna ina pe diu ahi in. Chong khat hung houlimna lai in kating, tuhin hiche, chini ahi in, hilou le anchang ho ahi in, naote von ding ho hin, thil neo neo ho ahi in. Hiche ho jouse ina pe diu ahi in, chong khat. Suhpoh talou dia, nao. Suhgin talou dia. Tua hin balance a val jat chu in neinu khut a kahin pe nom in, hiche hi in neinu in hung ngailutna neitah hin sanpeh dingin kahin temin hiche atam jong ahipoi. 3500 tabang hi ahi in. Hiche alhangpi a amaho hi insunga apoimo ho, ana kilah na diu ahilou le, insunga chate angaichat ho, insung thil neo neo ho, ana kilamna diu hung hin tin. Tun ngailutna neitah in, in neinu in kipah tah in hin sanpeh le phante. Kipa me boina thil phu boina chu Pathen in phatthei na. Tuhin Happy jong aneh thei chohna ding in, alhangpi a video kisem a chun hi, Happy neh thei chohna ding tia hi ahin thot jong um thouvin. Hiche hi, Happy neh thei chohna ding jong 500 hi achom in kahin ladoh kit in. Hiche hi 500 hi Happy in jong ana kigal ding mai in tin. Hiche 500 hi Happy in neh thei ho ana kichohna ding hung kilah kit le phante Happy neh thei chohna dia 500. Kipa me, Pathen in phatthei boh soh kei hen lang. Amen, amen. Tale. Kipa amen. Hiche jouse hi nangho panlahna jal, nangho ngailut chan jal ahi in. Atia kei channel hi neocha ahi nalai jin. Jan hi dunga hung kipan kahi in. Hiche nangho ngailutna jal a mi tamtah viewers ho jong ngailutna neitah a, kagel lam khat in 40,000 ho bang chu kei channel toh akitoh tapon channel 5K ho bep hi nalai ahi in. Ahinla mabana jong ina kitosot jing uva. Hiche insung mite a dinga ibol thei sun u hung hi in. Nangho namin cheh uvin kahin tahlah jou pon. Adia sum le pai hin toh ho hi. Abang chu Karbi Anglong a kon, Assam a kon ahi in, jat chom jat chom a namin u cheh jong ahi hin. Min phah jou pon. Alhangpi a hi mi 20 val hinte ti hi katahsan in. 50, 100 kahepoi, 200 kahepoi, 500 kahepoi, 1000 kahepoi, 2000 kahepoi tia hi pan nahin lah soh kei u ahi in. Nangho jouse chunga kipa thu kasei jin. Hiche hi hin bol loi ding katina hi, ijeh ham tile kei jong hi hiche lai khosunga hi um sot lou ding kahi jeh a chu kahin bol ahi in. Abang chun 1 week ahilou le 10 days ho beh chu anga ahi in. Amavang kahin seinom kit chu viewers ho jouse anga. Hiche video kahin sem vang a hi, mabana in neite ho, thilpha bol nom nalai ho dinga chu, welcome ahi jing nalai jin. Ken jong hiche langa hi cash a kana pe thei ahi ti chu, viewers ho jouse anga request kahin bol kit ahin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin sei jin. Hitabang tohgon hung lolhinna hi, nangho jouse ahi ti hi, kasei nom in. Hitabang, ibolna chung chun uva, insung mite jong akipa ding katahsan in. Hiche chun, tuhin, adia, in neinu phat hi ana pe u hitin, ama hi houlimna ana pe masa u hitin, jeu dinga happy phat ana pe kit u hitin. Tuhin amasapen in, hiche in neinu a dinga hin, ama phat ana pe u hitin, in neinu hin, asei nom jouse, kipa thu ahin, ijakai ahin, ama phat ana pe leu hen phat tile. Kipa amen. Amasapen a, Pathen in damna eipeh na chung uva, tujan, ijan choldo nauva, achi ama um nahi la, ana sa um nahi la, khovah pha eimusah uva, bonchan Pathen in phatthei eiboh uvin tin. Hia thusei jong hi kathem poi, nei hethem uvin lang. Kipa um behseh jingin hitabanga u le nao vin hin ngailut nauva, keiho ngailutna jal a, keiho khotona jal a, sum le pai hin pehdoh ho u le naote ahin, nu le pa hin pi le pu te ahin. Kipa um kasa mama jing, hichan gei hin ngailut nau hi. Kagel a kahile, langkhat a kagel a kahile, kakipah mama jing, langkhat a kagel a kalha jong ase in. Mi langkhat a igel a hile, koima pou hi, hitia hi kingailu hi um behseh lou ahin. Ahinla nanghon hichan gei a keiho nahin ngailut nauva, Delhi langa um kathei poi, hoilang langa um kathei poi, Kangpokpi langa um kathei poi, eiho Manipur a um ho kathei poi. Hichan gei a nahin ngailutna teho kagel a le kakipah mama jing, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng tah le, nasum le pai nahol nau hen lang, nasakhao a nahin lahdoh nau hen lang, genthei tah a sum le pai hol ho hen lang, ahilou le, hoilang langa sum le pai nahol nau hijongle, Pathen in nalahdoh nau nasakhao a, kei in eipeh sang uva tamjo Pathen in phatthei nahin boh uvin tin. Mi jouse kagel a kahile ahahsa behseh e. Apa nahin dalhahna chung uva, chate chang thum hi houkhah ding dan chu kahin gel a hile ahahsa mama jing, kei jong chapang cha kahi nalai in, ima jouse sum le pai hol ding hen lang, neh le chah hol ding hen lang, ipi hijongle, ima jouse eilamkaina ahitai. Insung hi ima jouse kagel a hile ahahsa mama jing. Hinla u le nao in hichan gei a nahin ngailut a nahin kithopi u hi kagel a, pa ong kakipah in kalha jong ase in. Amichan in vang imacha, namichan uvin namin u jong kapha jou poi. U le nao ho, nu le pa ho, eihin kithopi ho jouse chunga nabon uvin na insung cheh uva Pathen in phatthei naboh u hen lang. Tua jong hi mabana hi pate nikho hi hung lhung kit ding ahi in. Hiche hi kagel a kahile, tukah lah imang kaimu thei poi. Mi aji acha toh kikimsel a mi hinkho man ding ahi. Kei kaji um le hin, kipah tah a hinkho man, ken kana kachai ding. Kipah tan se, kipah tan. Min thilpha nabolpeh na joh hi, kipah thei se, nang cha cha se. Pa um behseh. Anchang hin cha ho ahin. Neh le chah, le sum le pai, ipi ham, insunga chate von ding, chohna ding ho them hen lang. Insunga chate naote von sopna ding surf ho them hen lang. Chini bongnoi chohna ding them hijongle, ahin tohdoh ho jouse, u le nao, nu le pa, pi le pu chunga nabonchauvin, namin cheh uva kamin phah jou pouvin, nabonchauvin kipa thu kahin sei in ahi. Kei jong thusei kathem pon, nei hethem uvin lang. Keima phat chu hichan chu hitante. Kipa umin, tuchun, inneinu, inu uva kon, isopinu uva kona, houlimna ina ngai kit tauvin. Tuhin, hepin jong kipa thu asei nom ding katahsan in. Ama jong, tha lhasam, alhasam lang hita jongle, Hitabanga thilpha nahin bolna chung uva hi ama jong kipa thu sei ding katahsan jeh chun, happy phat ana pe kit u hite le. Happy lang phat. Ading nai u le lai khan a. Vet thei na ve te na. Kipa um e. Pathen phattheibohna akichang te. U le nao, hoilai hihen lang, mun le gam hihen lang, hoilai gamla tah hihen, nai tah hihen lang, hijeng jongle Pathen phattheibohna hi akidong in. Keiho insung mite hi lhasam lheh uving lang, genthei lheh jeng u lang, u le nao mi tampi in lungsetna ngailutna nei nei uva, het phat lou le thei phat lou va Pakai lungsetna le Pathen lungsetna vanga nangho jeng jong Pathen in phatthei naboh uva, sum le pai jong, neh le chah jong, ahilou le ima jouse jong Pathen phatthei nabohna uva kona keimau insung mi genthei te insunga nanghon neh le chah hihen lang, sum le pai hihen lang, ipi hihen lang, hijeng jongle keimaho chan ding le keimaho nei dinga, insung semphatna dinga nangmahon thiltona le pehtheina, sum le pai, ima jouse neipeh u hi. Mun le gam a, gamla um ho hihen lang, nai a um ho hihen lang, hoilai mun hijeng jongle, nu le pa te, u le nao te, sopi sanggam, gam tin le lei tina, nangmahon neilungsetna jal uva, nei le gou, sum le pai neihin todoh peh uva, keimaho in kipa thu sei thei hih jong u lang, ahivangin la Pathen in eikithopi u, i umna mun teu keiho jong eikithopi u, nangho kithopi uvin. Asempa le abolpa jong Pathen in phatthei boh hen lang, nangho jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Tu sanga hoijo le phajo a, u le nao gentheina le hesohna a panpi jing thei le hijing thei a, nanghon Pathen mina nei le gou natodoh ho hi tu sanga tamjo le hoijo in Pathen in phatthei naboh tauhen tia kipa thu kachang chu kasei thei ahi, imacha kasei thei ahin, kei jong hi imacha helou kahi, toh le tham jong kabol thei tapoi, neh le chah jong lungmong tah in jong kakibol thei tapon ahi. Kamounu tohsa le holsa bou hi, ne ding le nei dinga hinkho mang kahi tah jeh in, tuhin sei ding jong kahe tapoi. Ka insung kavetna kahi le kalung adong behseh in. Ahivangin la nikho khat le Pathen in insung jong hin vil intin, insung jong hin ven tin, nangho sen jong hitia chu ngailutna, kipana, vetsahna neihin tohpeh uva, sum le pai nangho neihin donpeh khom uva, kakipah behseh in Pathen min in Pakai koma kipa thu kasei nahi. Nangho jeng jong Pathen in phatthei naboh u hen lang, hiti chun na umna mun cheh uva hoilai lai hihen lang hijeng jongle, tua keiho dinga insung semphatna dinga nanghon nei le gou neihin todoh peh ho jouse chunga Pathen min in kipa thu kasei in ahi. Damsel cheh un lang na umna tin uva Pathen in phatthei naboh tauhen, chang bou chu kasei thei ahi. Kipa um isah uvin. Happy a konin jong thu mantam tah, keiho ajo khamkham in, aman jong kipa thu ahin sei jin. Kipa um lheh jengin, abul a in sei ma bang uvin. Hitabang insunga vangsetna chungchang thu a kona hi, kithopina nei nom ho tia ngehna inei lai uva hin, thilpha bol nom tamtah aum uve ti hi kamudoh in. Keiho a dinga hin bolpeh jou imacha akinei poi. Nangho panlah jal ahin hiche video hi. Tuin amaho jong akipa diu jong katahsan in. Hijeh chun maban hinkho in jong insung mi a dinga hin taona in ihet u ahin, insung kiti chu mipa beina khat insung chu hahsa ding ahin. Ilang thi tabang hi ding tan. Tua hi ahahsat dandan chu ihet soh kei, imit a imu soh kei u ahitan. Hijeh chun, adia, insung uva hi, Pathen akhatna a ahung um a. Sum le pai lam ahin, ijakai a hi vangbohna achan theina diuvin jong, taona in geldoh jing u hitin. Thilpha ibolna te ho hi, mabana panpi nomna nei hon jong ipanpi jing thei u ahi ti hi, ken jong kahin seinom kit ahin tuhin. Phatchaina lam chu ana nei u hitin, a insung condition ho hi video ana la le le u hitin. Hoilai hoilai a hi Ajipa dam laiya, hiche lai ti ho hi, video ana kap le le u hitin, insung ho hi ana ve u hitin, hiche chu tuni nikho a hiche lai insunga thilpha ibolna chungchang u ahin, insung condition ho ina vet khom diu hung hinte le. Tuhin insung u na kap u hite. Hiche lai muna hi athi kona chu hiche lai lupna khangphei a hi alupsah. Hiche apohlut uva hiche lai muna hi thi dan ahi. Ale tuhin insung lang na kap u hite la. Hiche lai a hi lumkhom ji hung ahin. Achate te tuhin igel jong le pohnat umin, tuhin achate mi thum toh apao bei tan, hiche lai muna hi gih jiu ahi. Ale hiche lang hi le, Happy gihna ahi. Happy gihna ahi hiche. Tah le, hiche hi ahi. Ama dam laiya hi in jong hi nomtah a ana sahdoh man ahi. Thinglhang hi vanga hiche lai hi le, thinglhang a kempum atiu chu ahi. Hiche lai lah hi kisilna ho ahi. Lhangpi a. Ale, hiche lai hi keiho thinglhang langa dia kichan tiu te. Thinglhang. Hiche lai hi kong koina kong le lheng ho imacha jong anei pouve ve vin. Imacha jong. Lai lah hong khel de ti hi in imacha kikhel jou poi. Kong le um le bel ho jong imacha anei pouve ti hi akimu thei. Hiche hi jengin. Hiche hi thinglhang a dia gap lheng akiti in. Hiche a hi chang le mim ho jat jat kihah ji hi. Hiche lai le sun teng le Happy kichol jina mun ahi. Hiche hi insung condition ahin tun polang ana kap u hitin adam laiya thingphung phu ho toh. Neokhat ana tahlah u hite le. Hiche hi a in u ahi. Hiche a in u ahin. Hiche khosung hi dan ahi. Ale. Hiche hi thinglhang a hi, hiche toilet hi thinglhang a hi thing ho, alhangpi a kiti jing hin thing hiche hi akipoh um uva. Hiche ho hi adam laiya a thing phu ho. Alen thei ta e. Hiche ho hin thei ham, ipi ipi ham vang kahepoi. Hiche lhangpi a hin, thinglhang a hi, lhangpi a hi tia hi sang tah tah in kisah ji ahin. Hiche ho hi ahin. Hiche hi ahet thei ding pen tah chu. Hitia hi thing alai ho hi kisat ji a, akhum bul a kipansah ji a. Atia leikha in aneh louna ding tete ahi. Tia hi in kisa ji hi sang tah tah a kisadoh ahin. Khunlhung in a kisa ji hi, hiche ho hi le thing keh phu ho ahi. Hiche hi chomlam a lang hi na vet thei u ahin, hiche le a toilet u ahin. Hiche hi a thing ati ji ho chu ahi. Tah le. Hiche hi adam laiya chu hiche in hi. Nomtah a ana sahdoh man ahi. In bon nomtah a ana sahdoh man jeh ahi. Pha ahi. Hiche hi thinglhang a. Thinglhang, amaho hin mi sakap na kilah u ham, amaho na kap ham la kihepon. Thinglhang a sa ho jong. Nasa deuh a. Man, hitia hi thing, hiche kikap ahi. Thinglhang langa akap jeh chu sial a kilah uva tia hi, ahah u hi. Uicha chan jo dan hi, a uicha u hi aman uva hiche uicha chan hi. Chi dan hi, uicha. Polang a um dan hi, ka vin a vekin oi te hoi chi ta. Hiche uicha hin. Thinglhang a uicha apan na um dan chu jal dim khat sa lo doh hi a. Ale, tuni nikho a video ina sem thei u chu hung hin tin. Ka khosung u jong hi. Ave nom jong. Nom sau sau diu hi in. Ipi na hile, ka khosung jong hi khat ve. Video hin kibol tho vin tin. Ale guys. Tuni a nangho thilpha bol jal a video ina sem nau chu. Hichan hi, ani hi sa tau hite hiche hi. Hiche hi. Hiche te hin. Hiche hi na lamdoh piu hi. Ale, hichan hi. Hichan hi ani hi sa tau te le guys. Ave jouse Pathen in phatthei naboh tahen.